Audio Jungle. Kardo milimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. LPG ateng kar lapen kar ahir ingtang rakpen kachetong ajok inut apran kedamnang. Matijong ni phaing kora nearkep arni kang sampor phai phora achitim apor malom lakhaing korai si borjan constituency ke parlo mati dilai police station angkang HDP adung NH 39 atowar pi along ihum LPG tanker registration number MN04C0332 lapen S05E6180 agari kachetong ahir kang tang rakpen ajok inut adim along amat jimate rangpi artaning kan phokebra pho adim along amat apran damnang juilo lapen gari kevek asupo ramson phangjo artaning kan ingkora sirkep abang ahir ingtang rakpen arenga huke sopen ajok tong sekot pen 108 pen Dimapur nursing home an pondetlo Kithilo jimate rangbi achor chiru phangjo sukhanjan bormanthi be arong ami karpusi pangthekpon alangli CCI along sakori klempen retire tanglu birta kachini don atengke alangli chorlapen asopo ramson phangjo alangli tum diphuana thupen amithang ahem anat kache dambom ahutsi lapuson akisung chetong nanglu kaching koyadim HDP Mirjang English High School adu kekek alongsi pupu kache pang thek thepen ajoksi lapuson kache tong puta kaching koy adung arai ke do atumpen thanpon lapen bangso atengkar kevek abang warsai kemicho enamat katjuilo tengkar agari karaphan patong tekang phitpen kap hereke katke kepacha thektek amat mitar pharu hini malom chengkoy phit puta thanpon kithi tang abang arpum dilai police satum penche parideng ponsi dilai thana an pondetlo postmortem aphan dipu medical college and hospital along an ponlo puta dilai police atum pen thanpa chini pon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong news Bukajan District Committee ke selam dingro tatum pet pherang kya mai ke phapon Hanjanglang solong Bukajan District Committee ke selam dingro tatum pen pherang kya mai ke phapon Son Sir Raju Ingling meiphu ke Bukajan District Committee Anil Sonteron meiphu ke Arnamlang P branch John Lekthi AGS ke Bukajan District Committee Ojoy Ingti ke Arnamlang P branch Recording Secretary alangli tumpen ke jongpon atengki Karbi Anglong athengpi kanghua puthak prabjin pen ington ponangji Pinpurmi ajowang arniwang ta Karbi Anglong atheng pike Golaghat district Hojai district lapen Dimapur Nagaland Meghalaya hei huisi jorchong hudam anparta ningduk mimi alamki kedamtang mukromati West Karbi Anglong alongta bangso atheng pi kacherai komji puwa phan ajoini si itum akorti Vidya Singh lekthesi tami apran damnanglu Lasila so puthak Forest Department ahin pen kelang ke pangchim nangji akenang sotla pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari Jasimet Forest EMC tami kachilangon akenang sot thepik pusi alangli tumpen jongpon Bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news kan kadama jalo nilitum pini pherangke mai ke phapon angkok madang te nang tu panang ke hangkon alam che bangge lapson hello je Karbi Anglong Forest madang te Karbi Anglong thengpi aron repen akapek angtan state madang ga district damlap laso puthak niltum Karbi lo jale song ben bangke netum akimang pon abor lam the bangke lapson hello jela thengpi thengprang bangke kanghon akinang sot posil late raikom vek nangji lapien la non 2023 ek tarik pe na bangke totally ladak Karbi Anglong angkang pi atheng pi sami bahera but Karbi Anglong pen angtan I beng ta kitam te je fasil tum pini labangso pherangkia thengnu tum hangpono lapien labangso long ne tum kachudiri ponji bangke la son hello je ladak kanghu tum la thengpi kanghu tum sami dokpi khayang posi la Forest Department to patami nili nilutu mahin pen chudiri ponji bangke lapson hello je ECF pendanglok Ranger pendanglok la pen CCF pendanglok la bid officer tum as tami labang solong kacherok tok pen kaki tami alert kidudun sifan la mithanga sayang deng kejiklem ni phasi nilutum hangpon lo kasi jongsi la lapuson bonbe pulutante ilutum kadok avitami theglong lo je West Karbi Anglong along son tami hadak la mukro podim long sami hala bidasik lekhi alang listami labangso thengpi kang hu atum ben gaji khopen ajok alang listami aprandam juilo lasi lapuson kavidya ji phan lapen la Karbi Anglong ka thengpi non kidamtang asengkan la thengpi thengprang ki rokla pen ajok
RV gavi pen rongarat tum sami dak kidu kisung kacicang nang duping lo hai ki bailong li sok kacu ilong li lapason hai bai apor sami lasi dak balim tharang kanglong sami lapason half pre ekdom bitan lapason se bab sibang sek lo lapen hidipia par along sami lapason si ekdom along li kreng ang lapason si tum thek long lo jong si lapason theng atheng pi rock bom lang ang tan pasaplay long bom lang pulutang te labang su Karbi Anglong boke isi akisung krung akisik sakdak lapason si naklang lo posi nili puthot aku kabilo sali song hen pen juniri ponthong tu la forest insurance madang de forest IM phan sami labang solong initiative madang de kachilang dun ji phan si juniri pon lo Ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament angdung kiti ajaime ke pamanpon. Lakhain koi Singhason constituency arlu matijong ni phain kora nerkep arni Ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament borjan pathua klamalong angdung kiti kibipon. Bangso MSC Cup knockout football tournament Singhason BJYM atum ben patir pipon pen preni phai thongkep arni pen pathu chengpon si matijong ni phain kora nerkep arni angdung tipon lo bangso angdung kiti ke pathualong Rongnagar AFC lapen Arthem Langso FC angbongsi pathu chepate ponsi Rongnagar FC Trivan pen Arthem Langso FC aphan parempon lo Rongnagar FC atum lak isi anong e chepalong pon lapen Arthem Langso FC atum pen suri phokep anong e chepalong pon lo lapen third anong e Siloni FC atuma phansi pipajer ponlo bangso along alo hiaman pen Singhason local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EMIC Agriculture Land and Revenue Land Reform and XIDTC Omarsing Tiso Chetong Dunsi bangso Ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament along dorde pho phedo an sitami pador dunlo puta pachini pon Lason Simanpeng Alohi pen Singhason VDC Chairman Ken Singbe Manja Town Commissioner Hun Teron BJP Singhason Mondol Kongchunbang Lawrence Ronghang Singhason Hawar ke CS Meipu Jiten Ronghang Sorkari Gaubura Biniram Taru Borjan Polling Meipu Sarthe Rongpi Rongnagar Polling Meipu Horem Terang Ratsai Klembang Phi Sira Ronghang Pi District BJYM Meipu Jiten Bepen Danglo Penang an athir dojot atum chetong don pen ke pathu sitami ing samjen pen nong e pipajer ponsi pajur ponlo Longit pen Joy Singh Senar, Karbi Anglong News. Pen Karbi Anglong non awe niya tumpan state level national level international level an ke paling pan Olympic babangso ka Olympic ajoy ni a konsensi kinalong sa dami anong plan wangta bol kapatu pedo na yung si pedo kamo pinyapan final lo Arthem lang so police station pen from Novara police station tapen nong people na bang kihayakan laki si adun ko kan ke sulit tapi kapun ada kamu jela sulit am so si sonara sa kami osonsi owe kinia international level an ke lima lapenge Himanto Biswa Sharma Dr. Himanto Biswa Sharma Chief Minister sama ini kita long akan konsensi kinalong sa kami CM sar akan pinhaten konsensi kinalong dos kopi dalam sport Karbi Anglong badminton along sitame athletic along sitame international level an kele lola pen sports along sitame jasemet pen ilitun career dan seselampon un kadava wita ilitun kedlong constable of anta sport dong se gold medalist one lot and gold medal kidati di DSP Nanti sa lanon akimi non aningkan kapre ke kunas tibi konsi sininghang lo nang. Tarapung Bike Association na tumpen towar ka silam apreng nang tu pivek nang jipusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sodak pensioning ripon. Tarapung aradatum towar ke dam kewang akisung pen ke joklong je aphan Tarapung Bike Association pu isi committee sengponlo bangso Bike Association atum pen Tarapung pen dolamara adak atowar kilometer thongkep adak towar silamponlo
Bangso towar selam pon bom ahut Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Birtalongsi lak isi pidunlo. Lapen nilip constituency MAC Pobitro Rong pi sitami suri phoke batangka pidunlo. Lapu bidya teron sitami tarapung ahawar arat atum kiduk kisung alam chini pe mepen ajok tarapung ahawar arat aphan kacherap dun thek apot tarapung bike association atum pen akeru pipajerpon. Lapen puthot Duarbagori constituency Dolamara arat town chairman Mongol Singh terang pen chenglok hithi kulat kibi atum lapen bepar beha ke claim kedam atum sitami cherap chito dun thek apot tarapung bike association atum pen kachoro pajerponlo. Lapen Dolamara Forest Beat Officer Bimol Teron aphan sitami akero pipajar ponlo. Lapen ahawar kaprek atumpen sitami kacherap chitudun thek apo tarapung bike association atumpen akero sitami pipajar ponlo. Tarapung Bike Association atumpen chepater pipon si tarapung pen Dolamara adak towar selam ponlo. Bon sitami tangka poisa kadure kedo kokpen ajok ke klem pon vek nangji ateng klem pon thek thedetlo. Lapen non ke klem pontang JCB apreng anta tupon thek thedetlo. Non JCB aphan ki pinangji apreng lakhini dolang. Bangso apreng ki ningkache thenai Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Jongsi nang tu pipe pulotang te nilitom tarapung ahawar arat kisung dokok pulasi ningke me kang hon thek Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang nilitom akisung pen nang pajok vek thapusi tarapung Bike Association atumpen choning ripon. Lapen nilip MAC Pobitro Rong pi sitami tarapung ahawar arat kiduk kisung nang pajok don vek nang jipusi tarapung Bike Association atumpen choning ripon. Kajunga pen risaning ti Karbi Anglong News. To pini aprangsi abang gela news media kapacitang akorte tum hansitami aprangsi akero pipar piglo. Pini nilitum news media aphanilitum kehang nang ko kadim ke lason hello. Je nilitum tarapung arlok along nilitum ke ningkan soksi kebak andolo nilitum dak tarapung gedo bon sitame nilitum along kedam kewang tuwar awar sai ka bipena jo nilitum pena na kisung dolo bon sitame pining aningkan 2022 ningkan surini ra inkora hini ningkan nilitum la bike association puamen nilitum irpen labangso tarapung arlok abaha phan nilitum towar nilitum ki claim cheng pondo la soteng pen non nilitum labangso towar ha ke claim ki cheng pen non an ke nilitum atowar abang ki chun ason se nilitum chi theklong lo bon sitame nilitum la bike ke do tum an part ame karbar ke claim tum an along nilitum tangka nilitum chirungsi labangso assign nilitum claim lo bon sitame nilitum along kedor dedet penajok si nilitum nanglitum phanang koklo an par sitame la ilitum council ke cari CM Tuliram Ronghang alang li sitame aning kimi pen nilitum labangso atowar phan alang li hin pen sitame akirab nang pidun lo an par dame ilitum local emisi Pobitro Rong pi alang li hin pen sitame labangso atowar along nang chirab dun lo poi phir sitame alang litum nang chirab dun depen sitame nilitum apreng abangke dukoglang aposi labangso apreng nilitum kichitu thek jia phan la penilitum kitulong jia phan la council ke charia tum phan sitame CMEM an par sitame la MP MLA alang litum phan sitame puthot nilitum labangso atowar apreng kitu along nang chirab dun jia phan si nilitum bike association a hin pen chuning rilo la inang ko adimang